Nagaland tu alag states ke compare kuri kena sobse shanti state ase koise National Crime Record Bureau pra. To itu Nagaland tu itia alag states ke compare kuri kena ekta shanti state ase koise, kintu 2022 te moikhan laga state bitor te ki hoi kena ahi ase, moikhan Hornbill TV khan pra bi para tak coverage kuri kena ahi ase. To as a reporter moi hoile bi ground te jai kena kinika laga incident nohoile bi issue khan take up kuri kena ahi ase, itu briefly year ender laga kuri dibole mon hua karne aji khara kuri kena ase. To briefly moikhan ekta koi dibole mon tu itia expose moikhan Hornbill TV pra kuri dia ekta duita moikhan pra issue take up kuri kena kuri dia laga janai dibole mon ase. Ekta tu moikhan jana nisna Nagaland tu ekta Christian state ase, hoile bi ekta alag alag side phale pra ahi kena moikhan laga states te itu moikhan laga faith aro moikhan laga belief bi ekta hilai dia laga incident ekta thakise. Itu tu Church of the Almighty God koi kena itu Christian cult koi kena moikhan itu sal Jalukie te ahi kena bishi youths aro moikhan students khan ke bi itu hilai dia laga khobor ekta ase. Itu opor te fair price shop Nagaland te alag alag district te ekta fair pra nadi kena price tu extra charge kuri kena thaka laga bi ase. Itu bi moikhan Hornbill TV khan hoile bi para tak cover kuri kena expose kurise. To briefly moikhan itu duita report first sai lobo. Christian cult nohoile bi etia Antichrist group koi thake, etu khan ahi kene prarthana kuribo koine ahise. Pastor, apuni pra koa tu itu ase bola, ami khan laga school te ahise, enia koise. Christian cult nohoile bi etia Antichrist group koi thake, etu khan ahi kene ami la church, ami laga chowkidar laga ghor te ahise, aru takhan fellowship thakibo, prarthana kuribo koine ahise. Aru chowkidar laga chukri pra ahine matise, ami khan jai kene prarthana kuribole ami jaise. International Bible Study Group ase, etu pra ahise enia koine koi thakise. Isor laga raja tu ahi jaise enia koine takhan sikai thakise. Etu pra ami etu Bible te thik noha hoise, etu pra ami etu piche te ami hudibo, takhan question hudibo koine ami etu thakise. God says koi kene takhan laptop te dikhai thakise. Aru enia kurine flip kurise, aru God says kurine etu puribi kurine dikhaise. Aru bi flip kurine, aru bi God says kurine aru kuri thakise. Ami koise, "Etu khan tu Bible pra nohoi. Ki book pra anise?" Enia kurine takhan ke aru koise. Isor laga kingdom na ase enia koi ase. Aru etia tu Isor laga time ahi jaise enia koi ase. Isor tu God has come, Isor tu ahi jaise enia koi ase. Enia kurine takhan etu la teaching dia etu la teaching moikhan Bible te namile. Aru enia kurine manu ke thokai dia thakise. Bible pra takhan teaching di kene manu ke thokai dia la enia thakise. Takhan pas jon ase. Takhan laga books bi etu distribute kura laga bi moikhan huni paise. Takhan laga books etu Christ of the Last Days Has Appeared, The Church of Almighty God enia kurine etu book tu takhan distribute kurise enia koi ase. Etu duita book pai kene moikhan etu bi destroy kurise. Ekta group ahise, charjun, pasjun ase. Ekjun tu local manu ase, Zeliang manu. Aru ekjun tu Pochury manu, ekjun tu Angami, ekjun tu Sumi, aru ekjun tu Konyak. Pastor, apuni pra koa tu itu ase bola, ami khan laga school te ahise, enia koise. Aru takhan aha tu Bible Society of India laga nam pra age ahise koise. Teacher bi enia koise ami ke. Bible Society ase koa pra ami khan takhan ke class lobo dise. Christ of the Last Days Has Appeared. Chinese manu ekta tu, Chinese maiki ekta. Jesus Christ aru ahibo koa tu Chinese maiki ekta pra ahi jaise, China te ahise koise to. Etu tu it is totally wrong. Puisa toh ekjon charjon hoile bi 150 loi. 18 kg pai toh ekta card te. Tahan ki dibo etu he loi ami khan. CTK Basa etu fair price shop te sob manu ke 150 charge kuri ase koina etia beneficiaries khan bi koi ase. To etu government la guidelines nohoi, etu hisab te etu nimite yate fair price shop chula khan logote bi moikhan hudi sabo ki hisab te etu sob 150 government guidelines follow nakurina kile takan etu beneficiaries bosti manu ke eneka charge kuri ase, etu jani bole mon karne yate fair price shop chula khan ke bi hudi sabo. To sir, apni khan fair price shop chula ase, to etia moikhan beneficiaries khan koi ase ki etu 150 sob charge kuri ase koise. To etu ki hisab te charge kuri ase na? Oh, etu morom pra sir ke hudi lobo. No, etu ami khan, we are just helper here. We are not running a fair price shop. Tai entry kuri ase, to obviously fair price shop chula karne etu sob maintenance record khan bi sob chulai. Etu nimite sir ke bi hudi sabo, ki hisab te apni khan 150 sob manu ke charge kuri ase? Moi tu etu kam nakuri de. Etia ahi kena chawal lobole atu ni help kuri ase, manu nathake aru. Fair price shop chula khan he etu maintain kure. Dusra busti hoile bi, town te hoile bi, etu authorization dia karne takan chula ase, hoile bi etia takan deny kuri ase ki takan tu eku najane, hoile bi takan e maintain, record book tu maintain kuri ase, poisa bi collect kuri ase. To takan moikhan Hornbill TV ke kotha kuribole deny kuri ase, hoile bi yate spot te punchi kena moikhan beneficiaries khan logo pra jani ase. Apni tinjon hoile bi, charjon hoile bi, sob 150 kati ase. Apni khan etu opor te ki koi dibo? Takan chula ase, hoile bi moikhan ke kotha kuribole manjur nai. Takan najane koi ase, hoile bi takan maintain kuri ase, etu takan he ase tu na. Etu kobo gole tu, tai khan etia kam kuria khan tu ami hosa kobo, tai khan bi etu tu jani kene kuribo lage. Jani thakibo, hoile bi kiba ki ase etu tu najane. Hoile bi chawal tu ama khan tu patak te tu kiman kg para bi dia ase najane, nap kuri kene dia ase. To sob te bi bishi manu hoile bi, komti manu hoile bi, to ami khan bi hudi ase, tate 150, 150 hi ase. Moikhan sob ki ki kam kurile bi, sob action te ekta reaction thake. To moikhan Hornbill TV pra hoile bi, ekta duita issue uthai kena expose kuri dia piche te, ekta major changes nohoile bi, alop etu manu khan hoile bi ekta aware hoi na thaka laga khobor bi moikhan etu ekta duita hoile bi kurise. To etu sal 2022 te RD department pra PMAYG laga beneficiaries khan logote etu ekta major tai khan ke ekta challenges dise. Etu ki ase koile, beneficiaries khan ke etu tai khan laga account te deposit kura piche te vendors la account te aro transfer kuri dibole laga ekta khobor ulaise. Etu opor te Hornbill TV pra bi beneficiaries khan logote kotha kuri kena etu expose kuri dise. Eneka hoi kena RD department, at last RD department hoile bi U-turn loi kena tai khan etu beneficiaries khan laga account te ki ase tai khan nijor ke chulabole dibole laga ekta impact moikhan jani paise. Etu opor te Dimapur te especially chor case laga bishi ase. Etu bishi bhag tu chor case laga tu FIR nohoile bi report kuri kena action nohoile bi chor khan ke dhuribole napara laga incident nohoile bi khobor etu report bishi ase. Hoile bi ekta District Hospital Dimapur te ekta chor case hoi kena moikhan pra Hornbill TV pra CCTV footage loi kena etu moikhan laga channel te expose kuri kena etu public khan ke dikhai dia piche te NSCN-IM pra dhuri lua la bi ekta incident thakise. To etu briefly etu duita la report moikhan sabo. Hornbill TV pra Tening Block PMAY beneficiaries khan logote expose kuri dise. 78,000 to inia kuri amen to department pra bi agree hoise de etu to. Hornbill TV pra August 30 te Tening Block PMAY beneficiaries khan logote RD department khan pra 78,000 vendors la account te dibole demand kura opor te moikhan expose kuri dise. To aji Hornbill TV khan jani paise ki etu RD department tu etu demand kura laga order tu revoke kuri dise koi kena jani paise. Department aro ami majo te na. Acha, acha. Ami khan tu case tu ami khan tu vendor account te nadibo. 78,000 tu inia kuri ami khan tu department pra bi agree hoise de etu tu. Okay. Department khan apni khan pra beneficiary pra lui kine ghor banai bi inia kuri hoi jaise. Department pra hoi jabo. Apni khan nadibi, nadile bi hobo. Apni khan 100% right ase. Apni khan na hoi jabo. Apni khan khushi kuri kine tan ami khan ke, ami khan la demand tu di dise. 28 sal chor Govinda Bordoloi ke dhuri lushe. Tai hi chur kurise koina tai confess kurise. 3:30 bele ami rati te mobile chur kurise district hospital te. Hornbill TV aro NSCN-IM khan ke thanks dibole mon ase. Hornbill TV pra Jakali District Hospital Dimapur te chor hua opor te expose kuria piche te aji NSCN-IM laga Union Territory staff pra 28 sal chor Govinda Bordoloi ke dhuri lushe. 10:10 AM nishina te etu chur manu ekta Govind Bordoloi koi kena tai resident of Burma Camp, Dimapur. To Choto Kargil koi kena tate thake. To tate pra dhuri kena ami khan anise. To ani kena ami khan interrogation loa time te tai hi chur kurise koina tai confess kurise. Finally, Dimapur laga Black Spider-Man koa tu aji dhuri loise. Ja kali tai boss yate boss lagai kena jai thakise, hoile bi aji pra boss te B tu kati dina etia over strict security zone te tai jabole la ase. Ami chor kora tu kali 3:30 bale ami rati te mobile chor kurise district hospital te. Aji morning 9:30 bale ami ke NSCN khan para dhurise. Sobse pehla Hornbill TV aro NSCN IM khan ke thanks dibole mon ase. Tai khan mo khan enika chor manu para saman chor kuri kena, dukh kuri kena, tai khan ke report kuri kena, FIR lodge kuri kena, mo khan ke modot kuri dibi koa time te, tai khan ahi kena mo khan ke modot kuri dia karne bishi thanks di ase tai khan ke. Nagaland te para tak aste aste Nagaland tu ekta santi hoi ase, kintu santi hoi kena thaka opor te hoile bi crime hoile bi itu nathaka laga nohoi. To itu sal 2022 hoile bi bishi alag alag crime scene nohoile bi murder khan laga bi moikhan jani kena ahi ase. Hoile bi ekta major impact, ekta major incident tu hoile, incident hua laga tu hoise hoile, itu sal Burma Camp te duita Muslim manu para itu ekta bacha ke kidnap kuribole attempt kura laga khobor moikhan jani paise, aro itu duita ke bi, itu duijon ke bi dhuri lua laga bi moikhan itu janai dise. To itu public awareness nimite ekta briefly itu sal enika hua laga dikhai. Bacha logot dhori thakise. Colony khan 1 tarik jama kurina Darjeeling logote dhori loise. Colony youths khan para dhuri kena etia custody, police custody te ase. Hoile bi ahibole din te enika laga incidents bi aro ahibole chances bishi ase. Hornbill TV para itu UNB Naga Colony te duita mota para bacha ke kidnap kuribole laga khobor moikhan kali apni khan ke dikhai dise. Around 7, 8:30 morning te, tar duijon tu Laurijan para Ayurvedic dawai bikai ase ena hoina ahi kena, tar la Peter Kom la ghor te ghusi ase, gate bon kurina thakise, gate toh khuli, tar duijon khuli na jai kena, Peter Kom toh tar la kokai la ghor te olop kiba kam karne jai, aro ta Peter Kom la maiki toh Little Flower School te teacher ase. Etu karne bacha ekla buhi kena thakise compound room te. Etu time te tar duijon ahi kena bacha logot dhori thakise. Etu time te bacha toh alag kandise, etu karne Peter Kom toh tar la tata la ghor para moi la bacha toh girise. Ena hoina dauri na ase, tar duijon para dhori thakise. Peter Kom para hala kurise, aro colony khan 1 tarik jama kurina tar duijon logote dhori loise. Tar duijon laga hath te Ayurvedic la dawai olop thakise, aro baby test kura laga machine, ekdum para third class, har mal bi nolobo. Bia ekta ini takan moikhan Naga khan thukai dibole etu machine bi loikena thakise. Aro doctor laga acting dikhai. Enia hoina doctor la saman olop thakise. Etu khan sob moikhan tar duijon logot utha uthi kuri, kiba kurina police logot di dise. Itu ja kali eneka incidents hua tu Naga youth, yate youth colony youth khan para dhuri kena etia custody, police custody te ase. Hoile bi ahibole din te eneka laga incidents bi aro ahibole chances bishi ase. Moikhan public khan hoshiar nakurile. To Dimapur te aste aste eneka la cases chor hoile bi ki ki bia khobor tu yate Dimapur te bishi hoi ase. Public khan hoile bi etu hoshiar kuri kena, ene unknown person hoile bi etu najana manu ghor te aise koile hoshiar thaki kena tahan ke bi bhal pra nasaise koile ahibole din te bi eneka laga cases, kidnapping laga cases bi aro eneka hoi jabole laga ase, chances ase. Nagaland te Naga political groups tu 10ta opor ase, nijor nijor groups hoile bi Naga solution nimite khara kuri kena ahi ase. 2022 te moi hoile bi NSCN-K laga president Niki Sumi logo kotha kuribole ekta chance paise. Tai khan laga stand kinika ase Naga solution opor te hoile bi aro kinika loi kena tai khan bi itu age loi jabole ase, itu kotha kuribole chance pa laga moment ekta thakise. To moikhan itu hoile bi Niki Sumi logo interaction kura laga briefly moikhan itu video sabo. Itu opor te hoile bi NSCN-R laga mojot te split hua laga bi moikhan dikhi pai na ase aro NSCN-R laga group Wangting Naga pra clarified kurise ki itu Akato Chophi tu split hoi kena different entity hobo koi kena ulai ja nimite. taikhan NNC&R tu ekta group he ase koi kena taikhan aro clarified kuri dise. Itu opor te hoile bi moikhan briefly ekta sabo. Government of India koa tu inclusive one solution koise. Hoile kiman bar Naga manu nimite agreement, accord nai thakibo. Unite hoise koile to sovereignty bi pabo pare, flag lobo pare, constitution lobo pare. 2015 age te to political party to tinta thakise. Etu 15 te etia 10 ta opor jai jaise. Kile koile Naga manu split kuribole dibole mon ase. Naga position aro apni khan la stand bi etia kinika ase etu moikhan ke olop. To Naga political issue to dangor pabi, choto pabi, solution ekta hole Naga nimti etu cholabo para laga etu agreement ase. Kile agreement, accord, agreed kinika duita loise. Etu tu na buja laga ase. Government of India koa tu inclusive one solution koise to. Hoile kiman bar Naga manu nimti agreement, accord nai thakibo. Etu nimti ama khan NSCN-K etu ama khan laga stand tu etia loge eku etu hobo koa step lobole thaka nai. K laga stand tu Government of India koa nishina inclusive one solution hole milabo paribo. Nohole nijor nijor laga agreement, nijor laga organization laga opinion etu koile to etu tu Naga political laga issue na hoise to. Gang laga issue, facilities ini dia hisab te jaise to etu nimti. Inclusive hole to inclusive bi ama khan K laga stand tu political party ekla inclusive hobo koa nohoi. Every tribal organization, frontal organization, sob inclusive hoi kena one solution lobo koile ama khan tate stand ase. Nohole etia separate separate to ama khan demand bi separate demand nai. Aro etia agreed framework ke bi milabole bi thaka nai. Kile etu tu gang laga problem nishina hoise etu ase. Naga manu iman struggle kura aha to sovereignty bile struggle kura aise. Etu constitution hole, flag hole bi, etu tu sovereignty, judi sovereignty paile etu bidor te ase. Unite hoise koile to sovereignty bi pabo pare, flag lobo pare, constitution lobo pare. Naga manu hi hobo, olop ti etu status pare, olop choto lai tha, Naga unite hua piche te decision lobo to. Nohole kunba nijor party ekla ekla pra ki koi thaka to etu ami to fruitful nohobo na ki, enika he bhabina laga ase. NPGs pra to framework against. Framework pra to, IM pra to agreed against na. Ami etia third entity bi etu duita against ase to. Kile separate lo ase na. Naga manu unite kori ekta lobo lage to etu ase to. 2015 age te to political party to tinta thakse to na. NNC, IM, NSCN-K etu tinta thakse to. Etu 15 piche te etia 10 ta opor jai jaise. Etu bi kile koile to sob to political advantage, benefit, India khan bi thaki jai. Te sob policy milai na kurise. Kile koile Naga manu split kuribole dibole mon ase. Yate IM pra ekta ulaile bi accept kuri de. NNC pra pasta ulaise, sob accept kuri de. NSCN-K pra charta ulaise, sob accept kure. Government of India yate overground te eni peace te rakhi kena. Etu kile koile Naga manu nijor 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 right khara kuribole dibo, bishi split hoi jabo, kuri dibo koi na kurise to etu Naga manu he bujise kobo, hoile bi na bujia pra pat Government of India la policy te jaise. Sob manu apna hoile bi, ami hoile, kun hoile bi, Naga nimti sacrifice kuribo koi na ase. Apna individual interest te he khara kuri thakibo koile to etu tu Naga nimti noa hoise etu. Individual interest chari kena national interest, national interest meaning to Naga people's interest te ahi kena ekbar bhalke kinika jima kuribo paribo etu stand te he bhabina te khura ahile bishi bhal hobo na ki koi kena enika political party dusra logo bi Naga peoples ke bi etu kobo para. Ami khan toh ekta hi thaki ase, itya tak ekta hi ase, aro future te bi ekta hi thaki. Aro NNPG logote bi etu hisab te ami khan toh continuously jai ase. Tai khan toh itya tak toh ceasefire bi pa nai. NSCN Reformation A bi nai, NSCN Reformation 1, 2 nai. President Sir Wangting Naga aro P Tikhak Atok Lanso, tai jun para Reformation Government form kura tu le 2000 bishi dukh pai kena 2015 te NSCN Reformation Government tu form kurise. Ami khan tu ekta hi thaki ase, itya tak ekta hi ase, aro future te bi ekta hi thakibo. Ami khan tu, ami khan la stand tu, government la stand tu etu clear ase. Itya ami khan kobole mon thaka tu ami khan la NSCN reformation la stand tu ami khan clear, itya aji clear kobole mon thaka tu dosa nohoi. Kintu etu itya Sir Agato la group khan pra he etu ja kali statement dia talo, tai khan paper etu statement te media te di thaka tu hoile, phelai thaka tu hoile, ami khan etu tu hoile, etu tu tai khan pra bi NSCN reformation ase koi kena claim kuri thaka tu, tu Naga manu ke confusion kura la ase, Naga society ke confusion kura la ase. Kila mane etu 2015 pra Naga manu pra Wangting aro Tikhak duijon la leadership tu recognize kurise, Government of India pra recognition thakise, recognize kurise, aro ceasefire tu Government of India logote ceasefire thaki jaise. Aro itya tu inika he NNPG logote bi, NSCN Reformation particular te bi inika Government of India logote ceasefire thaki ase. Aro NNPG logote bi etu hisab te ami khan tu continuously jai ase. Tai khan tu itya tak tu ceasefire bi pa nai. Tai khan tu, tai khan nijor pra NSCN Agato, etu Agato led party tu le tai khan tu le, tai khan tu NSCN reform, etu reformation te pra ula logo logo NNPG logote bi tai khan tu alag hoise koina declaration kuri kena ase. Etu sob manu pra, Naga manu sob pra jani ase. Ena alag kuri kena thaki ase. Itya tu enika alag hoi jai kena tai khan tu separate entity thakibo koi kena enika likhi kena declaration kuri kena ulai jaise, NNPG pra bi ulai jaise. Aro ami khan tu, etu ami khan tu NSCN reformation tu ki ki, kita kita hoile bi ami khan tu ekta tu he ase, nohole duita nohobo. Aro itya Agato la group pra he ahi kena ami khan logote NSCN reformation juji thaka tu etu tu it's very unfortunate. Etu ami khan etu kobole mon ase, etu unfortunate ase. Etu tu hoile ami khan manibo napara la ase. Ami khan tu kita ekta hoile bi ami khan kot kot te hoile bi ami khan NSCN reformation tu kun kun individual hoile bi NSCN reformation A B nai, NSCN reformation 1, 2 nai. Etu nimite ami khan tu etu media te tu third time etu declare kura ase, etu announce, etu declare kura ase. To ami khan tu hoile, etu tu hoile, etu manu ke tu compromise nokuribo, aro etu la group ke tu hoile ami khan tu negotiate kuribo naparibo, compromise nokuribo. To Hornbill TV khan hoile bi para tak etu NLTP Act opor, tai khan laga failure laga opor te bi expose kuri kena ai ase. To itya Dimapur te hoile bi, Dimapur to ekta hotspot ase, sob jaga te etu mudu pai kena aha la. To briefly moikhan etu NLTP Act opor te hoile bi aro night club ki ki mudu ghor laga opor te hoile bi cover kura laga briefly ekbar sabo. Las Vegas nohoi, Goa nohoi, Guwahati nohoi, Bangalore bi nohoi. Etu ase moikhan laga Nagaland laga standard. Pias lagi kena apni namuribole laga visuals apni khan itya screen te dikha tu etu ase. Nagaland tu dry state ase, hoile bi apni ketia bi pias lagi kena, gola suki kena apni namuribo. Kile mane sob kinar kinar te mineral water laga dukan tu pai jabo. Rati te pias lagise koile night club te bi apni pai jabo. Moikhan itya Dimapur city te night clubs itu bishi uthi ase. Aro moikhan jana nisna 3 baji, 4 baji tak itu khuli kena night club te ra jhagara kuri kena bi manu mura laga case bi bishi ase. Visuals, itya screen te apni khan ke visuals dikha tu Las Vegas nohoi, Goa nohoi, Guwahati nohoi, Bangalore bi nohoi. Hoile bi moikhan la city te rati te 3 baji, 4 baji tak enika party kuri kena enika laga visuals apni itya screen ke dikhi ase. Itu ase moikhan laga Nagaland laga standard. Dry state ase, hoile bi apni ketia bi gola suki kena, pias lagi kena apni namuribole laga visuals apni khan itya screen te dikha tu itu ase. To itu ase Nagaland laga standard, dry state laga standard. Apni khan jani ase, itu NLTP Act tu lift kurile bhal hobo na, na enika he moikhan enika paper muk te he koi kena enika jabole la ase. Kinar kinar te hoile bi sob jaga te pai, police station osor te bi mudu laga ghor tu pai. State government bi, excise department bi sob suku khuli na gumai ase. Admit kuribo lage, napari na ase koile. Nagaland tu dry state ase koise, itu nimite he moi itu khali bottle opor te moi bohi kena aji reporting kuri ase. Kinar kinar te hoile bi sob jaga te pai, police station osor te bi mudu laga ghor tu pai. Hoile bi state government aro NBCC khan tu itu nam te hi mudu ban ase koi, hoile bi kam tu eku kam checking nohoile bi eku kam nakura la moikhan dikhi pai ase. Etu kali bottle khan tu kut pra ase, sob manu bi jane. NBCC khan tu suku khuli kena gumai ase. State government bi, excise department bi sob suku khuli kena gumai ase. Etu nimite takhan nadikhe niki? Love your neighbors as you love yourself koa nisna moikhan tu Assam manu ke bishi morom kuri kena tate hi mudu tu ani ase. State government bi etu implement kuri ase koile bhal pra kuribo lage. Napari kena ite ahi ase, admit kuribo lage, napari na ase koile, ban kuri ase koile, bhal pra ban kuribo lage, ban kuribo naparise koile, admit kuri kena ki kuribo lage, etu kuribo lage. Aru 2022 sal te ekta dangor achievement ase kobo kile mane NSSB exam tu finally 2022 te lagabole chance paise. To moi khan etu candidates khan logot te bi tai khan laga experience aro tai khan exam laga preparation bi kinika ase, etu ekta duita hoile bi moikhan interaction kuri kena ahi ase. Etu interaction tu hoile tai khan ke degrade kuri kena, tai khan ke sorom kuri dibole laga etu motive nai. Kintu moikhan kinika hoina tai khan hoile bi prepare kuri kena NSSB exam tu dibo parise, etu la khobor moikhan etu loise. To etu bi full ekbar sabo. Backdoor appointment kuri, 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 kuri. Eman bi prepare kura nai. One day. Present governor laga naam tu ki ase? First Chief Minister of Nagaland. S.C. Jamir. For the first time, Nagaland tu aji history banai ase, NSSB exam dali kena. Backdoor appointment kuri, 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 kuri kena aji 21st century te hi Nagaland Staff Selection Board laga exam tu dalibo pari na ase. Question pattern tu kinika ase, apni la hisab te hard ase na ene okay ase? Okay ase. Etu exam dibo nimite kiman mohina apni ene prepare kuri na, preparation tu kuri na ahise apni? Eman bi prepare kura nai. One day ase. One day te prepare kuri na ahise apni? To ene basic question, present governor of Nagaland. No idea. Iman hard bi nohoi. Present governor laga naam tu ki ase? Najne sir. Itya exam dia la NSSB laga full form one exam na dia khan ke bi alop koi dibi, full form tu NSSB la full form tu ki ase? Nagaland State, NSSB, Nagaland State Staff Selection Board. First Chief Minister of Nagaland. Oh, S.C. Jamir. S.C. Jamir. Kunba khan tu namesake nohoile bi ene try kuribo nimite ahi kena try kura manu bi ase, aro kunba manu tu hosa pra bi etu puri kena taikhan etu exam dia laga bi ase. Around 50,000 candidates, 610 post nimite itya larai kuri ase. To etu ase 2022 sal laga brief coverage, moikhan Hornbill TV khan pra coverage kuri kena apni khan ke public domain te rakhi dia laga. Enika khobor moikhan aro para tak aro kuribo. To etu sal nimite etu top 10 stories, moi personally, moi nimite etu top 10 stories ekta impact nohoile bi ekta differences moikhan coverage kuri dia opor etu hobo niki koi kena etu briefly 10ta story tu koi dise. Sob manu ke Happy New Year aro bhal pra thakibi.